Hampir 2 karung duit dibawain. Lagi di negara Astina maman saking makmurnya rakyat negara Astina, tong sifatnya istri pejabat, sekecil-kecilnya istri RT pakai gelangnya juga 5 kilo. Di Astina pakai kalungnya rata-rata 15 kilo, pakai cincin rata-rata sekilo, sama anting-anting rata-rata sekilo setengah. Yang 2 kilo lagi busuk. Tuh sih sama. Ini mandel-andelan itu. Lah ilok emas ada yang busuk. Tuh, rakyat mah kalau yang emang nggak pernah gaul gitu tuh. Mana-mana ge emas mah gram bukannya kilo. Bagaimana orangnya goblok? Jangan samain istri pejabat negara Astina sama istrinya Saman. Sebab Saman mah boro-boro sifatnya make anting-anting sekilo, dia mah tiba make anting-anting setengah gram ge dijual buat setoran motor. Mana sekarang kecabut motornya? Nah, diganti make apa? Supaya bininya bekas lubang itu anting-anting gak rapet, make benang. Yang benangnya merah. Makanya dia mah bininya make jilbab terus. Ngaji mah kagak. Lah itu ngalingin kuping. Saman, cuman saman panjang ini mah bukan orang sini. Orang sini mah rata-rata sultan. Sebab minyak adanya di sini. Orang sini mah nggak ada yang doyan ikan, enggak. Bandeng, coba kasih orang sini kalau dimakan teh moal. Mau dimakan kalau mentah mah. Saman memang ngejawab terus. Ayeuna ieu kumaha? Siapa cicing we cicing? Ieu urusan aing. Enggak siapa tah. Ulang arah romo. Ngonah entong ngonah, di ngonah-ngonahin. Sunda apaan itu? Is, ini mah Sunda Bandung. Cuman udah di pinggir tebing. Ya terima kasih atau terima kasih. Jadi maksudnya urusan Raja Astina saubung anu del yang lagi duka cita, lagi butuh biaya, lagi butuh dana. Kalau bukan orang kaya yang ngebantu orang miskin siapa coba? Sengaja kopi apa dibawain? Kopi, udah ngopi. Lah belum. Beli. Siapa yang mau ngasih? Kirain dibawain. Tenang deh, tenang. Iya, es krim kali. Mulai. Gede, duit jagung. Nah, Bukan jambu, manis-manis. Apaan? Jambu. Jambu bol. Ya kesukaan saya itu jambu bol mah. Cuma jambunya udah habis. Jangan dah, jangan dah, jangan dah, jangan dah. Ya kalau itu kan gue punya biji bede. Udah jangan dah. Belum punya biji mede, terpaling medenya habis. Tinggal bijinya doang. Ayo biji. Lu ngomong apa? Soal Ki Lurah Semar Badranaya dari kubur sampai urusan yang lain, jangan khawatir. Menjadi tanggung jawab pemerintah negara Astina. Lagi begini deh, orang-orang mah paling juga pakai lawan putih semeter 2 meter. Kalau perlu Semar mah supaya Lebih mulia lagi, pakai 100 meter. Oh, enak. Ya, udah kayak kue molen. Digulungin deh. Ya namanya jorna. Ya, nggak boleh kelebihan. Nah, terima kasih gitu gitu gitu. Tapi gitu pasti ini menyelakit. Coba dah. Tapi syaratnya apa coba? Begini deh. Urusan yang lain menjadi tanggung jawab orang Astina, cuman Udel, Gareng, Cepot kasih tahu Warasunti lagi, ntar kalau jadi janda jangan mau sama siapa-siapa. Yang penting mau sama Raja Astina, soal warung menyengada sama warung udah jadi rubuhin. Itu kita bang kopi. Warasunti lagi dagang di Bang Pop es dua receh sama kerupuk sekaleng itu kayak orang ngintik sama roti roti di Bekasi makanin anaknya ya. Segala mie 5 bungkus, warung apaan? Ganja mie 5 bungkus, telur 3 biji. Tapi kalau aku ngaku mah warungnya banyak juga. Yang penting bahasa Warasunti lagi mau nanti jandanya ke Prabu Duryudana, semua beres, semua rapi. Itu warung yang ada mudah aja tutup. Kalau perlu diburu. Makanan ketimbang orang titik. Lah bukan bohong ini mah. Suti Ragen. Suti Ragen ini mah. Lagi rumah. Nah, katanya supaya jangan nganggur be. Ya pertama-tama saya ucapin terima kasih yang segede-gedenya juragan atas simpatiknya Raja Astina ke orang Tegal Karang Kemaritis. Sama-sama. Udah ngerokoknya apa dia? Ya, saya mah kalau ada Samsung biasa mau, kalau nggak refill. Cepot. Saya yang di kapal sih. Oh, beda ya. Yang ada kapas ya dia mah, bung, itu mah. Oh filter. Kurang Yang ada kapasnya. Oh, dia nggak ada kapasnya. Filter kurang gede. Yang super kali. Lain, Yang ada kapas ya. anu aya kapasna Iya. Nyisep apa sih lu kok? Tahu. Sotek. Banyak jorok-jorok. Jorok gitu mah. Jorok banget tuh, Del. Hancur ini bedah. Aduh. Dia mah dikasih kresek langsung nggak ada kapas. Lu mah jangan ngomong lah. Iya. Kata aing ge sih mencicing. Cicing. Aing anu ngomong. Cuman baturan si Ocing. Siapa tahu nah besok naik kodok-kodok. Cuman besok mah kudu diikat. Cuman cepot mah kalau nggak diikat itu tidur. Tidur. Kalau tak nyeplos, kalau nyeplos, lah punya odong-odong. Iya, tinggal lagi dari. Jadi diterima Del. Maaf, ini mah maaf. Dirasa diri saya omongan Wikudarona tujuan Prabu Duryudana mungkin tujuannya mah mulia ya man. Tujuannya mah bagus, cuman caranya doang ini yang rasanya saya nggak terima. Itu emang dari apa sebab Del? Kalau emang kita demen sama janda, kita modalin aja dulu. Iya. Pengen jajan kita beliin, pengen konde kita beliin. Jangan segala nyebut taruh, jangan sama sama-sama. Ntar deh waktunya kalau udah demen mah masa mau kemana? Hah? Ini mau belum apa-apa, pakai segala modalin ini, modalin itu. Yang begini mah di bangsa yang kalau dia modalin istilahnya Mesin air ntar kalau nggak jadi, mesin airnya diambil. Dibawa balik. Dibawa balik. Beliin bata, gua batanya ditengok lagi. Nah, kita kalau suka sama perempuan, perempuan memang kalau bukan ngarepin lelaki, mau ngarepin dari mana ya, Man? Ya jajan kita beliin, dia hajatan kita modali, yang warung kita modali. Tuh. Jadi maksud si Uda, kalau mau pada balik aja dah, balik. Bukan apa-apa, bagian bapak saya mah ada duit ya saya kubur, kagak ya saya gantung. Kasaran orang udah mati ini. Iya, ilok waktunya mah kudu gak ada milik rezeki ya, mah. Dari mana itu orang mah kalau lagi kesusahan, lagi saya di sini kenal sama DKM masjid, kenal sama pengurus masjid, masih bapak saya kudu kali diurusin lah. Makanya kita kalau bisa mah jangan benci sama ustad, jangan benci sama pengurus masjid. Rajin-rajin gaul aja. Sama ustad mah kita kudu deket, sama guru ngaji mah kudu deket. Adapun masalah yang di sono pelecehan, yang di sono anu, di sono anu, lebih Bagian urusan dia. Kan guru kita mah bukan. Kan dia ya. Ustad juga bermanusia iman, punya salah, punya dosa ya, cuman sekagak-kagaknya yang namanya orang ngajinya pinter mah dosa nggak mungkin apa ya, kebrocot banget tuh. Jadi maksud dawa balik dah, terenung kenapa dibayar ya udah, ditambahin ya udah. Padahal tadi kata Pak Haji Ahmad juga katanya udah bagian lah, udah dibayar ini baik, udah berhenti, mau berhenti berapa kayaknya. Cuman kita makan malu ya, Man, namanya wayang waktu jam 5, masalah yang ini hari berhenti. Seenggaknya jam 6. Lah dia udah dibayar juga, kita kalau emang belum jam 5 udah jangan pergi. Emang pegawai kita. Dari dulu memang begitu ya. Maksudnya pulang nungguan jam 5. Nunggu jam 5 kali tadi tambahin 2 juta lagi, Mas. Udah beresin, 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 beresin. Diri sampean mau atau syukur terima, nggak mau jangan salahkan orang Astina kalau akhirnya berbuat kasar pada diri sampean. Nah, coba-coba kasar lagi tiba potongan kayak gitu pakai ngeraba. Gawat tiba orang tiga kurang orang 100. Daripada kita mati mah mendingan ngere, goblok. Hah? Mau ngarah receh, mau ngarah ribu, pakai segala ngarawa pengen mampu. Busuk, ngomong kayak Aceh gitu, pengen modal si bangsat pakai ngarawa, anjing. Kasar bener, mencoba-coba sayang aku ya. Kalau emang nasib kecil, mula-mula datang musibah bapak, tahu-tahu umurnya enggak ada. Karang datang dari kayangan, masa tanda tangan hubungan waris murun dari kayangan mundur, datang lagi dari Astina, ngurusin janda. Coba kon mayatnya ke masih mujur ngalor, jandanya udah, kalau bahasa Inggrisnya udah diindek. Iya, emang umpama emas saya jangan lagi nggak mau, kalipun dia mau juga ini mah rasanya menyangkut harga diri. Yang namanya urusan kalau udah menyangkut harga diri, nyawa taruhannya mah. Iya, ya Allah, musibah HP kayak gini. Ini mau wayang mau berhenti jam 5, ini mau buang 7:30 kali. Lah, tadi Wikudarona datang meminta bantuan, dewa meminta bantuan sama pendawa. Coba ntar yang bakal datang kemari murun namanya pendawa, Juragan Dipati Arjuna, Juragan Bratasena, Juragan Dharma Kusuma, Juragan Nakula, Juragan Sadewa, keleh nyambat Juragan Gatot Kaca, Juragan Anterja, Juragan Jakatawan, Juragan Abimanyu, keleh nyambat Betara Kresna. Orang berbobot semua itu. Lemasa berhenti buru-buru. Ya alhamdulillah kita udah 3 kali ini di sini mah. Ibaratnya dia nggak kecewa. Ya tadi juga tenang lah, ntar kalau udah mau naik mobil mah kita kepelin. Asal kita mau naik mobil kita mau dikepelin. Sama Pak Haji Rahmat. Gak tahu dikepelin duit apa dikepelin apa. Seenggaknya nggak dikepelin ya udah dikarungin. Oh dikarungin. Dikarungin beras. Sinden dikarungin. Aswatama maju, Aswatama. Benar-benar tega lara, tega pati, tega-tega bener di lebah ini mah. Kenal siapa yang di belakang? Lah ilok kagak kenal. Itu teh Juragan Aswatama. Nah, di negara Astina mah deltong boro sifatnya yang seumur, yang udah tua juga kalau lihat Aswatama banyak kan yang jatuh celentang. Tuh sama Jeger di negara Astina, macan aja macan lihat Aswatama nggak berani, kuat tunduk. Nggak ada yang ditakutin sama Aswatama. Macan, singa, serigala, jeger. Ilok si Bang Mentong takut. Ada satu yang ditakutin Aswatama, Juragan Dursasana, bukan. Juragan Karna Jayadrata, bukan. Nyerah bininya, dia mama bini yang takut. Orang-orang nggak ada yang berumah tangga udah 3 kali kegembol. Nih Aswatama rajin gegembol. Saksinya Haji Misan. Udah kayak tukang baju. Tahu karakter. Ketimbang sama bini takut pakai ngabul. Macem-macem wiku darona. Kalau di lebah ini Udel nggak nurut, diisap darahnya si Udel. Tahu biar kayak gini gitu tukang sedot. Si Aswatama mah biar kayak gini gitu tukang isep, tukang ngenyot. Udah seminggu ini mengangluh aja katanya nggak minum-minum darah, sebab nggak ada musuhnya. Udah mati, udah mati. Kalau diri sampean nggak nurut, bakal dibunuh pada Aswatama Dawala. Coba-coba, nggak coba kenapa? Bagaimana nong? Tobat. Tadi makan kredok ya. Kata Rama juga jangan makan kredok. Kabo penyakit itu teh kacang mentah pan. Tobat. Ini mah kalau penyakit yang gak kambuh mau meleleh man. Udah mundur, udah mundur. Tobat. Tobat. Anak kalau emang anak satu-satunya memang rada ogoh. Malam ini kali keleh ti malam Jumat mah di Pondok Soga jangan keleh tama. Malu. Hari Kemis malam Jumat di Pondok Soga lewat desa dikit di pintu air eman. Kita ngumpul bareng-bareng ti hari Jumat besok kita di Bojong Menteng. Alhamdulillah. Tanggal hari Sabtunya kita di Babakan. Hari Minggunya kita pindah lagi ke Cikibul. Pindah lagi Sabtu depannya ke Bojong Sali. Alhamdulillah kalau nggak ada Covid mah masih bisa keluar. Man, Wiku Darona meminta bantuan ke Arjuna aja. Sebab rasa Wiku Darona kalau bukan Arjuna mah moal ada ini yang bisa ngebela. Moal ada yang bisa nolong Angger Arjuna tewas, Angger tewas. Wekudarona bakal datang ke Madukara. Belum diceritakan sampai kita ceritakan sampainya Panci Narada di hadapan Arjuna Satria Penengah Pandawa. Ing